Салгыы Егор Борисов уонна Хабаровскай край губернатора Чуумпу океаннааҕы флот историятын кэрэһитэ диэн мемориальный доска аһыллыытыгар кытыннылар. Тэрээһин Охотскайдааҕы байыаннай порт төрүттэммитэ 205 сылыгар уонна Уһук Илиҥҥи региоҥҥа бастакы муоратааҕы үөрэх тэрилтэтин Охотскайдааҕы навигация оскуолатын 260 сыллаах үбүлүөйүгэр ананна. Бэлиэтээн эттэххэ, Охотск бөһүөлэк Охотскай муора кытылыгар Хабаровскай куораттан 1677 километр тэйиччи турар. Олохтоох нэһилиэнньэ ахсаана 2 тыһыынчаттан тахса. Бу бөһүөлэк Уһук Илиҥҥэ биир кырдьаҕас нэһилиэгинэн уонна бастакы куоратынан ааҕыллар. Бүтүн Хабаровскай край төрүттэниитигэр, сайдыытыгар сүҥкэн суолталаах. Бу оройуон Саха сирин кытары быстыспат сибээстээҕин история кэрэһэлиир. Ону сэргэ Охотскай оройуон үс улууһу Уус Майа, Өймөкөөн уонна Алдан муниципальнай тэриллиилэрин кытары кыраныыссалаһар. Бүгүн бу Охотскай сиригэр кэлэн бэйэбит өбүгэлэрбит суолларынан уонна бу биһиги алтыһытар Хабаровскай кыраабытын кытта инники кэскилгэ 2 сүүрбэ сылга түһэстэр соглашениябыт Охотскайга баттаспыта биһиги сыһыаннарбытыгар, биһиги республикабыт инники өттүгэр бу федерация, федеративный государство иһигэр олорон бэйэтин субъектарын кытта үлэлиитигэр кэнэхэ дүстүөр, үөрэтэргэ, сөбүлүүргэ, кэрэһэ дьибитигэр бэйэтэ суоллаах уонна бэйэтэ бу дьикти бэлиэ буолан история киирэ диэхинэбин.